Hello, tuni Kuki channel ve jouse, nabonuvin lemna hi kit uvin. Tuni a hi vlog halkhat ana veu hitin, Assam a patna na, Assam ti chu keiho hi khatna kaga cheu ahin, Assam langa ute khat, air defense a pang khat kaga thah u ahin, asuti kichai phatna chu kaga thah uvin. Ahile hiche Saraighat Bridge hi kaho pauvin hijeh a chu, hiche nanghon jong navet nom uva ahile tia chu shoot kahin boldoh a, tuni a hi kahin vetsah ahin, keiho Rangia ka upa chu kaga drop jou uva kahung kilena lang u kahin shoot ahin, hiche kachena lang u ahin na. Hiche tua gari lhaina lang hi ahi ahile chun, bridge thah asem u ahin, alei hi athah kisem ahin, ajet langa pa hi gave leu hen, hiche langa hi anoiya train lhai a, achunga gari lhai ahin, hiche hi North East polanga che hon namu soh kei diu katahsan in, train a nache jongle najot pa diu ahin, gari a nache jongle najot pa diu ahin, ahinla vanleng a nache le vang chu hiche lai chu najot pa lou ding ahi na. Tuhin hiche achena lang ahin, tuhin hung kile hei kit u hitin, a bridge achunga gari lhai a, anoiya train lhaina lang pa joh a khu ihung kile kit diu ahi na. Hiche hi ahung kile lang ahitan, hichea hi vele chun a side langa hiche train lhaina aumin, aban le tua lampi hi halkhat sang toutou ahi na, sang deu deu a kikal toutou a, anoi langa khu train lhai ahin, aban le hiche achung langa hi gari lhai ahin, aban le ajet lang pa hi gave leu chun injou a, abul langa kahin vetsahna, ahung kihungna lang chu ahin, tua hi kakile u ahitan, hiche vele chun hiche a bridge ahin, hiche asao asao ahi na, Brahmaputra chunga hiche lei hiche ahin, hiche lai a side lang khat na hi lim jong kahin tahdoh in, hiche lai veleu chun nahet them diu ahin, injou a chu hiche jangkei a gari lhaina lang sehseh a hi kiche ahin, tua hi ajet lang pa a hi kihung ahitan, ajet lang pa hi tua hi keiho hi achunga kache u ahin, anoiya hi train ho lhai ahi na. Hiche a side lang jong hi gave leu hen, hiche lang hi island khat aumin, hichea chu mandir khat jong asem uvin, kol ho lai houna ho na, hiche jong chu asem u ahin, hiche a bridge jong hi sao tah ahin, nanghon jong minute ijat lut nam ti chu nana kivet thei u ahi na. Hiche lai hi asao asao, apolanga gapotdoh a, hiche lai a hi lim galah vel ho aphal lou jeh uva chu hiche gari a lhai puma hi kikap ahin, apolanga kipot henlang, hoitah a kisut le vang chu hoi ding ahin, ahinla hiche lai a hi lim kap ho aphal lou jeh uva chu gari chunga hita chu guhthim a kakap u ahin, security ho jong um ahin na. Ahivanga chu gari chunga tou puma chu hita hi lim a kilah jeh a chu eimu lou ahin, hiche chu tuni a nanghon jong hiche lei hi venom uvin nate, tia chu hiche kahin upload ahin, hoina sah uva like, hoina sah uva ahile like nana bol thei u ahi na. Hiche Brahmaputra lei tia hung kihe ahin, ahinla amin tah chu, min ahetna pen chu ahile Saraighat Bridge tia ahetna ahin, nanghon jong internet na veleu chun hichu namu thou diu ahi na. Hiche hi tarik 31 nia chu kaga cheu ahin, kum thah ding kon ahitai na. Hiche a chu kahung u ahin, vele chun asao asao ahi na, tua hi minute 2, minute 3 lang kilhai ahitan, gari a hung speed tah a kilhai thou ahi, ahivanga akim lah bou kipha nalai ahi. Hiche. Tua hi hung kipotdoh kigo didi in na. Hiche lai lah ahi, hiche achaina ahitan. Hichea hi hung lhaidoh leu hen, gave leu hen, veilang side na hi train lhaina a track jong chu imu kit diu ahin. Hiche lai a ana ve leu hen. Hiche khu anoiya pen ho na, hichea khu train hung lhaidoh ji ahin. Aban le hiche in vet toutou diu, hichea patna hi Shillong chan halkhat kan kat ding ahin, aban le nanghon jong Shillong, Guwahati a patna Shillong lampi itobang ham ti chu nahet nom uva ahile, ana ve leu chun Shillong le Hiche Guwahati kikah a hi kanite khat jong ana cheng uvin na. Amaho chu masanga tilehen, Mizo ho, Mizoram freedom ana del lai uva chu Mizo kho ana hi ahin na, hiche Meghalaya kanite chenna chu. Hiche laiya chu Mizo in 40, in 50 ana cheng ahiuvin. Ahinla Mizoram in freedom amu phat na chu Mizo ho atamjo pi hi akinungle tauvin na. Kinungle kit ahi tauvin, ahinla tua khu Mizo in khat in ni ho acheng uvin, aban le tua kanite jong khu ana cheng ahin, kei kaloinu ho hi masanga chu ana cheng u ahi na, 1985 ti lah, 86 ti lah ho a chu ana cheng ahiuvin, tua hi amaho jong Shillong a kichon tou tauvin na. Hiche masanga chu amaho ana cheng ahiuvin, hiche lai jong chu ihin jot pa diu, in uva kanite in a jong chu iga lut pa diu ahi na. Kagang hi ahi ahile chun Telngoh ho ahi na, Haokip ahin, Telngoh ho ahi. Ama hin chapa thum anei in, chanu ni anei in na. Kagang vang chu damlou jeh in ana um tapon ahinla kanite hi vet pa ding katiuvin, hiche jong chu kahin vetsah ding ahin, nanghon jong navet nom uva ahile hiche hi a video hi ana ve ve le chun kahin vetsah ding ahin, hiche lai hi Guwahati phah masang ahitai na, Guwahati kahin khel u ahitai hiche lai na, Guwahati kahin khel u Jorabat akiti in, aban le hiche va hi, hiche lamlen hi left side lang hi Assam gam ahin, right side lang hi ahi ahile chun Meghalaya gam hi kit ahi na. Hiche hi a border uva, hitia hi lampi kilhun ahin, koi tobang Guwahati ahilou le Shillong a um ho chun nahet diu ahin, aban le tua hi halcha khat hung ma hung jep leu hen, Manipur lang jotna, aban le Guwahati jotna chu hiche ahitan, aban le Manipur jotna jong ihin vet diu, Manipur ho, Nagaland ho na, hiche lang chu hoilanga kiche ham ti chu, injou le hiche a junction jong chu hin vetsah in katin, aban le Shillong lang chu hoilanga kona kiche ham ti ho kahin vetsah ding ahin, tua hi ilhung dih dih tauvin, hiche lai hi Jorabat tia kihe ahin na, hiche a lampi dungjui a hi border ahin, kasei ma banga chu jet lang sese hi Meghalaya gam ahin, aban le vei lang sese hi Assam gam ahi na. Hiche lai lah a hi sai kap ma hung mi che jiu ahi na. Sa ho vel, sai ho vel, aga kap jiu ahin. Tua hi vel le chun, hiche jet lang side pa hi vel le chun overbridge ti ding ham, flyover ti ding ham, chu asem uvin, hiche lai hi junction ahitai na. Hiche va hi jangkei a nache a, vei lang hiuva hi nakihei ahile chun Manipur lang jotna ahin na, Nagaland ho, Manipur ho, hiche langa hi kijon ahin, tua gari khat lhaina langa ho. Aban le tua keiho chena lang hi ahi ahile chun Shillong jotna hi kit ahi na. Hiche langa hi nache ahile, hiche langa hi Shillong naphah ding ahin. Hiche lai jong hi avei lang sese hi Assam gam ahin, jet lang sese hi Meghalaya gam ahi na. Tua hi halkha khat kahin kat ding ahin, aban le kanite in a kahin lutna ho jong kahin vetsah ding ahi na. Hiche chu navet nom uva ahile nanghon jong nana vet tou tou thei u ahi. Hiche lai a, hiche lai hi Byrnihat akiti in, hiche vang hi Meghalaya gam sung ahitan, aban le tua hi kanite in a ga lut leu hen. Hitak hi nite umna hi, Bismel, Meghalaya sunga amau chou hi eimi ho. Apang lama ho Mizo in khat in ni um a. Hi Lalboi. Kani chapa, panina hi. Ye khu a biakin u, Presbyterian biakin. Tama tam keu keu kikhom sak in kon khat chou. Nge hi Christmas tree. Abol u hi. Kum bang a rei ta Lalboi la chen u hi? Kum 25 val ta, kum 30 mai tai. Kum 30 lam amau hi. Cheng ei tau ye ta ka hi. Hi a insung u. Building nom tak a kisa goi tai. Ye, Siami. Siami. Vang e, jam hu. O, Siami. Mi nung gen sek ta. A kitchen u. Ye le Laldin. Ama le masanga la chiang hi. Ha? Kei kei lo. Kei kei ma so. Tu hi nite Shillong a che uva, hung tung nai lo. Hung tung dek dek. Hung tung vang vang hi. Ka ni e. Ai. Shillong a che e, tu hung tung pan ahi. Khoi, Lungkhoi le. U Boileng ka va thak u. Khoi, Lungkhoi le. Ha? Dola. Ha. Ama hi ti tang o. Ei hung en sek tang o. Ei hung en sek tang o. Ama hi ka ni chanu laga alen pen ahi. Alen pen, amel hoi pen. Alen pen ahi, amel hoi le hoi lou chu nang la et diu ahi te. Ama, mangpha o le. Mangpha. Ka che u le. Hiche chan chu ahitan, tua hi amaho in a pat a kahung pot kit u ahitan, aban le, hiche langa hi Meghalaya lampi chu hiche tobang hi ahin, four lane ahin, aban le hichea kona hi Barapani chan hi, hiche four lane hi akoi u ahin na. Barapani a patna hi Shillong bypass atiuvin, bypass asem kit tauvin, hiche bypass a patna vang chu hiche tobanga hi lampi len talou ahi na. Hiche jong chu ihin vet tou diu ahin, ahinla hiche, ka che neuva hi ka vai gei jep jeh uva chu, kho ajing tan, Barapani kan phah uva hi kho jin phatna chu hoitah in akisut thei tapon, Barapani a chu, eimi Manipur a patna hung eimi, ijat ham khat, college ana kai u ahin, UCC atinau, UCC college a hona mi tampi, chulai college ana kai u ahin, hiche jong chu sut ding kati ahile, kho akijin phatna chu ana kisut thei tapon, ahinla amun ho chu nahet nom uva ahile, hiche jong chu, jan hijongle a junction lah ho na, aumdan ho chu tui len khat um ahin, tui, tua Loktak tobanga ho lake type ma ho khat um ahin, hiche le, Loktak sanga vang chu neo jo ahin, hiche lai lah a chu, college khat, UCC college kiti a khat um ahin, min jong min che tah ahi na. Hiche lai ho chu ahin, ahinla, kho jin phatna chu kahin sut thei lou ahin. Hiche lai hi ahi ahile Nongpoh atiuvin na, Nongpoh, iti sei da, Shillong a patna Guwahati hung ahile, hiche lai a hi an kine ji ahin, hiche lai mun hi Nongpoh tia kihe ahi. Chulai hi Barapani itiu chu ihung lhung tauvin, hichea kona hi overbridge hi chepei a, bypass lang chepei ahin, Silchar lang ho jotna ahitai na. Aban le tua hi, hiche lang hi ahile Shillong hung lutna ding ahin, hiche lai hi Barapani chu ahitai. Hiche ajet lang panga hi UCC College ti chu um ahin, hiche chu akho jin phatna kasei ma banga chu ana kisut thei tapon, akhoh lheh jengin, ahinla itiham khatna phat ahung kinei a, akiche kit ding le, hiche lai ho chu ina vet diu ahi. Na, tua hi ihung diu Polo chan kan vetsah ding ahin, Polo ti chu masanga Manipur gari ho, Arunachal ho, Nagaland gari, bus parking ti ding ha, hiche lai masanga na um ho chun nahet diu ahin, hiche lai chan chu ihin sut diu ajeh chu kho jin phatna hi, hitai lamlen ti talou ahi, adang kisut jou talou ahin na. Hiche hi Barapani isut uva hung hi vele chun nahet thei talou maithei u ahi, alampi bou akimu tan, adang ho jouse hi ajing tan na. Hijeh a chu adang hung kivetsah jou lou ding ahitan, Polo chan chu halkhat ga veu hitin, na ve toto leu chun Polo itobang ham na masanga bus parking ana sem nau chu na, itobang ham ti chu nahet diu ahin, aban le tua hi bus parking athah khat asem uvin, na, ahivanga chu hiche athah sem nau chu achai nailou ahi na. Hiche athah sem nau hi tua hi Shillong sunga, asunga um talou ahi. Shillong polang hiuva koi u ahitan na. Hiche Barapani halcha khat iga khel ahile, hiche Maoyong ati uvin na, amaho aveng min ti ding ha, hiche lai chu Maoyong ati uvin, hiche lai a chu bus parking athah khat asem ahitai. Gari, ipi gari jongle apolanga hung ho, hiche lai a chu akingahna ding tia na, athah khat asem u ahitan, tua hi ga ve leu hen, hiche lai a hi Shillong sung ihung lut patna ahitan, Polo lang ahin na. Hiche avei lang pang hi bus parking bang ho chu ahitai na. Hiche kimu thei pon gari um jeh chun. Hiche amalanga iga ve leu chun namu thei diu katahsan in, hiche abang ho hi bus parking bang ahitai na. Hiche lai Shillong chu nahet diu ahin, ana umsa ho chun lampi neo behseh na. Hijeh a chu block hi atam atam ji ahin, kahung uva jong hi Barapani hung kikhel a patna hi block nga kahung kitan den u le, hita chu ikhat hin ilap den ahin, kho kajing doh tauvin na. Hile chun jangkei kihung lhai pei le, kikho jing man lou maithei ahin, tua hi vele chun hiche veilang side hi na, veilang side hi na Polo gari lhailutna chu ahitai na. Hiche chu Polo Bazar ahin, chulai ho hi me kijohna ho hi, veilang side hi ga ve leu hen. Hiche lai a kona hi kilut ji a, bus ho ana kingah jina chu hiche lang side hi ahi na, hiche lai a ho ana kingah ji ahi. Hiche chan chu tuni Assam a patna Shillong lutna chan iga sut thei u hintin, hiche chan chu tuni Kuki Channel a vlog a iga vet thei u chu hitante, kakipah e.